Anji minal bala sa'bi bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mangkin niki sareng-sareng pirengin hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq tesebut leq dalem sopoq kitab saq sanget gati terkenal aran kitab Al-Matjarur Rabih fi Tsawabil Amalis Shalih. An Abi Umamah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Thalathatun kulluhum dhaminun 'ala Allah. In 'asha ruziqa wa kufiya, wa in mata adkhalahu Allahul jannah. Man dakhala baitahu fasallama fahuwa dhaminun 'ala Allah. Wa man kharaja ilal masjidi fahuwa dhaminun 'ala Allah. Wa man kharaja fi sabilillah fahuwa dhaminun 'ala Allah." Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Hibban. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Leq dalem hadis saq bit pirengin baruq nike adalah hadis yang menjelaskan kepada kita semua tentang manusia-manusia atau jenis-jenis manusia saq teican jaminan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican jaminan, tejamin tisiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki tesebut leq dalem hadis niki araq telu macem manusia. Telu jenis manusia saq langsung mendapatkan jaminan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin lamun jaminan niki asal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pasti jaminan niki yaq temauq lamun tebau gawe. Nggih. Pasti naraq jaminan niki. Beda lamun jaminan niki dateng oleh manusia biasa. Dateng oleh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal, araq oleh pemerintah kabupaten, misal, turun ojok desa tiang pelungguh sami, yakni Desa Durian, mengumumkan ojok selapuq penduduk Desa Durian, eaq ente jamin selama setahun penuh, eaq ente beng beras 1 ton. Iya. Kembeq. Sampunan dah seneng juluq niki misal. Karun saq seneng. Pokok saq masalah-masalah beras jaq seneng tu doang. Misal, araq oleq kabupaten, bupati langsung ngumuman. Selapuq penduduk Desa Durian, yaq tebeng selama setahun yaq tejamin beras seton. Masya Allah. Niki kira-kira jaminan niki yaq naraq atau ndeq? Kadang-kadang naraq, kadang-kadang ndeq. Lueqan ndeq araq. Makin lueq janji-janji yaq tebeng setiap, dalam masa-masa pandemi niki yaq tebeng setiap masyarakat, napi unin teparan niki? PLT, ha, BLT, ha. Berembe ruen jaminan niki, ha, araq saq mauq, araq saq ndeq. Niki jaminan oleq manusia. Niki janji oleq manusia. Lamun janji manusia kadang tertunaikan, kadang ndeq. Laguq lamun wah janji Allah, jaminan dateng oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti ndeq mauq. Ndeq naraq keraguan. Maka leq dalam hadis niki tesebut siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jenis-jenis manusia saq tejamin langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sampunan teragu oleq jaminan niki. Embe dengan saq teican jaminan, embe ruan jaminan juluq. Embe ruan jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thalathatun dhaminun 'ala Allah, telu dengan saq tejamin langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. In 'asya, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in 'asya kufiya wa ruziqa. Lamun masih irup telu jenis manusia niki, maka eaqn tecukupi segala keperluan kebutuhan irup ni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi-napi saq yaq tunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi-napi keperluan telu jenis manusia niki, yaq tetunaian langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq tejamin. Wa ruziqa, bahkan secara khusus rizki niki yaq terus araq, yaq terus temudahan, yaq teican langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Karena wikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang kebutuhan tiang pelungguh sami. Melet kepeng lueq. Coba, araq ndeq melet kepeng lueq? Tiang jaq ndeq tang melet. Melet tang, melet tang cukup doang. Kepeng telueq laguq ndeq cukup berembe. Bedoen de misal kepeng mangkin 10 juta. 10 juta. Laguq araq bijan de sakit. Biaya niki 20 juta. Kira-kira cukup atau ndeq? Padahal bedoen de 10 juta lueq engka. Jari lueq niki belum tentu cukup. Jari tiang pelungguh sami nunas adeq saq tecukupi rizkin. Yaq kediq, yaq lueq, yang penting cukup. Niki sampun wikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang keadaan keinginan tiang pelungguh sami saq melet gati saq aran cukup. Nah. Melet tindoq leq taoq saq solah. Melet tinggal leq bale saq solah. Mbe naraq dengan nane mele bale saq lenge-lenge. Sekediq bae bale lenge tesalin siq pemerintah nane. Ndeq naraq aran bale lenge mangkin. Masih naraq bale lenge? Kan tesalin doang basen pemerintah kan. Lamun araq bale lenge-lenge nane tegusur, tesalin siq saq solah. Sebagian berarti nggih. Laguq telu jenis manusia niki, lamun ndaq amalan niki, insya Allah saq lenge-lenge bale ni tesalin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ndeqman merasa cukup isiq kepeng saq teican siq Deside Allah yang tercukupi. Percaya ndak? Yakin ndak? Kembe ampoq ndak yakin? Kembe ampoq ndak percaya? Karena niki langsung sugul oleh lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai saq ndeq percaya ojok napi saq sugul oleh lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka wah ntaq sugul oleh Islam. Bahaya. Sampunan teragu oleh janji, oleh napi juaq saq sugul oleh lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena pasti kena. Sadaqallahu wa rasuluh. Pasti benar firman Allah dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki lamun irup, niki jenis jaminan oleh Allah ojok telu macam manusia. Pertama, lamun masih irup manusia senuq, ea ente cukupi selapuq kebutuhan. Lamun araq permasalahan irup ni ente selesaian langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun susah, ea ente petelang penyusah ni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sakit, ea ente sembuhan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki aran kufiya wa ruziqa. Lamun tejelasan siq para alim ulama tiang pelungguh sami. Segala macam kebutuhan tiang pelungguh sami tecukupin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun masih irup. Wa in mata, lamun wah tinggalan dunia, manusia jenis telu manusia niki, adkhalahu Allahul jannah, langsung niaq tetamaq jok dalam syurga siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba berembe kebeleq. Niki kebutuhan tiang pelungguh sami doang selapuq. Pasti temelet doang ojok jaminan Allah saq maraq ruan niki. Irup seneng, seneng dunia sampai akhirat. Iya ampoq saq tetep detuah bae lupaq saq aran doa sapu jagat senuq. Coba lamun te bedoa, ha, mesti te akhiri doa niki isiq doa sapu, memang niki perintah endah. Teperintah tadi saq tetep nunas ojok Deside Allah. Kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tenunas kebaikan dunia, ya Allah, daican gamaq kaji kebaikan leq dunia, kebaikan leq akhirat, dan terhindar dari siksa api neraka. Hadirin rahimakumullah, niki jenis jaminan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok telu macem manusia. Mumbe telu jenis macem manusia senu saq tesebut isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq pertama, rajulun dakhala baitahu fasallam. Idza dakhala baitahu fasallam. Niki amalan sanget enteng doang niki. Baun te amalan. Selapuq tiang pelungguh sami bau amalan niki. Idza dakhala baitahu, lamun tame ojok balen, fasallama, dendeq lupaq ucapan salam. Pira kali ndaq ucapan salam lamun de tame bale? Pira kali nde coba? Atau araq saq ndeq nuah sama sekali tame balen nyerosong doang. Nyelonong doang. Langsung tame. Mentang-mentang bale dan mun ndeq cara ucap salam. Padahal niki tesebut siq Rasulullah, "Dakhala baitahu," lamun tame bale mesaq. Lebih-lebih bale dengan. Ndeq bale dengan doang, bale mesaq sekalipun lamun tetame balen tadeq saq selalu senantiasa ucap salam. Timaq tejaq sugul 100 kali, misal oleq balen te lamun tetame 100 kali, 100 kali entu ucapan salam. Goyo. Sangkaq mangkin niki sampun dewikan mangkin. Ye gunan tengaji nggih. Ye gunan tengaji mangkin. Mudah-mudahan araq kekuatan ti, insyaallah setiap tetame bale adeq tesaq tetep ucapan salam. Nah. Timaq jaq dang tame doang, mun sugul temalik, tamen temalik, teucapan temalik salam. Niki entan tecontohan isiq ulama-ulama. Nah, jadi setiap tame bale, "Assalamualaikum." Enggak, coba. Araq kesusahan te ucapan salam kena "Assalamualaikum"? Araq berat. Coba. Berat ndeq? Mayah de ucapan salam. Pire side mayah? Lelah de. Atau maraq idap saq nyikoq angkat beras sekintal idap. Maka insyaallah mudah-mudahan nggih adeq saq tame ojok telu jenis manusia niki. Masyaallah. Ampura, anggur. Ampura Tuan Guru tiang sekediq kan nggih. Tiang mula pembukaan doang nggih. Jadi tiang singkat bae karena Tuan Guru Al Mukarram sampun rauh. Nah, insyaallah singkat-singkat atau kelanjutan lemaq insyaallah. Adeq de penasaran nggih, adeq de ngaji malik lemaq. Demo ne laguq, ditebani ndeq lanjutan menuju. Tadi sekediq waktu, bareh Tuan Guru ndeq naraq waktu, Mbak. Adeqan bae nggih. Saq pertama napi? Tame bale ucap salam. Saq kedue, saq kedue, kharaja ilal masajid. Rajulun kharaja ilal masajid. Sugul oleq balen mugirang lumbar masjid. Minimal lime kali lumbar masjid. Minimal paling kediq niki lime kali lumbar masjid. Setiap waktu sembahyang. Nah, niki lamun araq manusie saq girang lumbar masjid, maka yang tejamin segala macam kebutuhan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq bin tunas leq Deside Allah mesti tekabulan langsung siq Deside Allah. Lamun araq dengan girang lumbar masjid. Bahkan lamun selalu araq kerinduan ojok masjid, maka lemaq leq jelo kiamat araq janjin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalem sopoq hadis, "Sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluh." Yaq ente ican sopoq naungan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndeq naraq naungan malik kecuali naungan oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid. Dengan saq araq dalem atin selalu rindu ojok masjid. Lamun pisah ojok masjid maraq enten dengan saq pisah ngoneq gati. Padahal baruq sugul oleq masjid. Wah merase wah pisah ngoneq. Sehingga merasa rindu terus, ingin terus ke masjid. Nah, niki lemaq leq jelo kiamat, yaq ente tulung siq Deside Allah, yaq ente ican naungan langsung kenyiko waktu nike manusia dalam keadaan khawatir, dalam keadaan panas. Kemudian saq ketelu tiang singkat terus, saq ketelu adalah rajulun kharaja fi sabilillah. Manusia saq girang berada di jalan Allah. Termasuk tiang pelungguh sami saq ngaji setiap Selasa maraq niki atau setiap jelo, setiap kelemaq niki termasuk manusia yang dijanjikan oleh Allah berada di jalan Allah. Maraq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kharaja min baitihi li talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a." Lamun araq sopoq manusia sugul oleq balen dalam rangka tujuan niki untuk menuntut ilmu, dalam rangka untuk adeq saq ngaji, dalam rangka mengaji, mengkaji ilmu side Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dengan senun wah ntaq berada di jalan Allah sampai nuleq ojok balen. Maka tegirang-girang ngaji nggih, Inaq. Tegirang-girang ngaji, Amaq nggih, tegirang ngaji, Bapak, Ibu, insyaallah. Mudah-mudahan dengan langkah tiang pelungguh sami saq ngaji setiap Selasa atau setiap kelemaq niki, ie jari permudah langkah tiang pelungguh sami menuju syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sai-sai saq mudah melangkahkan kakinya, adeng ringan langkah kakinya menuju majlis ilmu untuk menuntut ilmu, maka lemaq yaq ente permudah endah side-side Allah menuju syurga. Nah, maraq niki insyaallah telu macam manusia niki adeq saq araq mana-mana sekeq bae atau dua, bahkan adeq saq seteluq niki adeq saq araq leq dalem dirin tiang pelungguh sami, sehingga tiang pelungguh sami tama oleq jaminan Allah, "In asya kufiya wa ruziqa." Lamun temasih irup, selapuq segala keperluan, kebutuhan irup tejamin tunaian side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lamun temate, lamun tinggalan dunia, adkhalahullahul jannah, taman langsung tetamaq side-side Allah dalem syurga. Karena Tuan Guru sampun rauh, nah, sampai niki atur tiang nggih. Mudah-mudahan walaupun ngaji saq singkat niki tejarian jari ilmu saq barokah, ilmu saq bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah, hadanallah iyyakum ajma'in, wallahul muwafiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tampi asih akhinal kiram Tuan Guru Muhammad Basri, dan selamat datang kepada Al Mukarram Tuan Guru Haji Ibnu Khalil. Saq sampunan, saq sandeq neman wikan niki tang Al Mukarram kakanda tiang niki, Tuan Guru Haji Ibnu Khalil niki, satu almamater jaring keceteluq niki, alumni Situbondo doang niki. Alumni Situbondo laguq araq saq paling senior beliau, Tuan Guru Ibnu Khalil. Terus generasi tiang jaq niki, kenyingken kuliah beliau, Tuan Guru Ibnu Khalil, tang, iya, pun tang tame tiang tamen tang SMP leq Situbondo. Namun alhamdulillah, tahun saq uiq, tang pemilu saq uiq, terpilih beliau menjadi salah satu wakil tiang pelungguh sami dari NTB di Dewan Perwakilan Daerah di Jakarta. Nah, sangkaq alhamdulillah mangkin baun silaturahim keca tiang pelinggih sami leq deriki, badeq-badeq tang jaq lueq masih saq mileq Pelungguh niki ndeq naraq pilihan saq lain soal DPD piran dah. Selain si beliau dah. Nggih. Mo singkat niki, mo kepada akhirul kiram tiang dawegang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kita sama-sama hormati, muliakan, Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Hasan Basri. Alhamdulillah, tiang selalu bersilaturahim dengan beliau. Kemarin ada musyawarah jamaah tablig niki leq Masjid Agung, ketemu dengan beliau. Dan kalau tiang sholat berjemaah, beliau jadi imam, tiang sangat terasa lebih khusyuk dengan suara Quran yang sangat merdu yang beliau lantunkan. Alhamdulillah, ternyata niki produk paoq dandaq. Alhamdulillah. Juga yang tiang hormati, ada Ayahda Tuan Guru Badrul Islam, laguq muri taun beliau niki. Tawaduk nggih. Tiang juga sering mengisi pengajian di majelis beliau, nggih, di deket Bakan niki napi aran? Borok. Kanda Al Ustadz Haji Abdullah, sediah nilik muri adeq molah ngelanjar. Juga yang tiang hormati, ini banyak sekali para asatiz yang hadir, senior maupun junior tiang, alumni Pondok Pesantren Salafiyah Syafiyah Situbondo, pengurus Yayasan Sirajul Huda, dane-dane para penglingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, mamiq niniq tiang, ayahanda ibunda tiang, sanak bije yang dewek titiang hormati, muliakan, cintai. Alhamdulillah wa syukrulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siang niki kita bisa bersilaturahim dan berada di majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti kita mangkin niki, nggih, sedang mengisi apa yang disenangi, apa yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka siapa pun yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu kita bersama beliau nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Karena itu mari kita berselawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita nanti mendapatkan syafaah beliau. Mudah-mudahan kita mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala nanti di hari kiamat. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tiang pelungguh mangkin meninggalkan gedeng masing-masing. Araq saq bedoe pegawean, araq saq bedagang. Sai saq bedagang? Angkat tangan. Angkat tangan saq bedagang. Kembeq bilin dagangan? Kembeq bilin dagangan? Karena tiang pelungguh rindu kepada majelis ulama. Padahal lamun taq tokol bedagang, pire yaq mauq kepeng? Nggih, laguq ternyata jemaah Paodan ndaq, nggih, begitu mendengar undangan Rasulullah, tinggalkan perdagangan, tinggalkan pekerjaan menuju ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Niki luar biasa nggih. Laguq kadang-kadang batur laun enggaq nampun pecat laluq tempuh lamun araq bantuan leman dese. Nggih. Lamun kepale dese nganjeng leq julu, aneh haruan pecat, yaq mauq bantuan teloq. Napi aran? Pire entan tebeng teloq niki? Setrai. Eh, timaq sakit teking masih ojek kuning. Nggih. Nah, laguq lamun tetiraq ngaji jaq, sakit teking, ngereneng naeng, macem-macem alasan. Laguq lamun teloq setrai panggilan kepale dese jaq, masya Allah. Nggih, sanggup entojek, nggih. Nah, tiang pelungguh alhamdulillah, nggih, tinggalkan perniagaan, tinggalkan pekerjaan menuju majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi. Niki kenapa para jemaah? Karena iman. Nggih. Kalau bukan karena iman, ndeqm kawe yaq tiang pelungguh rauh leq niki, nggih. Padahal muq ketaon pelungguh sami niki araq saq kurang sehat. Nggih, araq saq sakit king. Saq miring-miring tan melinggih tie sakit king. Saq belosor naen, ie ngereneng naen. Laguq pelungguh sami luar biase, nggih. Nah, niki karena napi? Iman. Nggih, karena iman. Ada keyakinan tiang pelungguh bahwa semuanya niki, napi pun terjadi, tidak akan terjadi kecuali atas izin Allah. Nggih. Rezeki Allah yang mengatur. Makanya tiang pelungguh niki walaupun punya pekerjaan di rumah, nggih, walaupun sebagai petani, walaupun sebagai pedagang, pembisnis dan sebagainya, tiang pelungguh tinggalkan untuk hadir di majelis ilmu karena ada keyakinan yang memberikan rezeki Allah, yang menentukan rezeki Allah. Makanya Syekh Athaillah rahimahullah, beliau ulama ahli hikmah, pengarang kitab Syarhul Hikam. Pernah kita ngaji dulu di Pondok Pesantren Salafiyah Syafiyah bersama beliau-beliau niki. Kebetulan yang mengajar dulu guru kita Kiai Haji Hafifuddin Muhajir. Nggih. Nah, beliau sampaikan, "Sawabiqul himami la takhriqu aswarul aqdar." Semangat yang menggebu-gebu tidak akan mampu merubah dinding-dinding takdir. Semangat yang menggebu-gebu tidak akan mampu merubah dinding-dinding takdir. Maknanya napi, para jemaah? Semangat yang menggebu-gebu dalam bekerja, dalam berusaha. Pergi pagi, pulang malam. Adeq saq jari dengan sugih, adeq saq jari dengan sukses, itu tidak akan mampu merubah ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Kewajiban tiang pelungguh hanya berikhtiar. Kewajiban tiang pelungguh hanya berikhtiar. Sugih, jeleng, sukses maupun tidak sukses, itu semua Allah yang menentukan. Karena itu, kalau tiang pelungguh niki memohon sesuatu, mohonlah yang terbaik menurut Allah. Nggih. Kalau tiang pelungguh memohon sesuatu, mohonlah yang terbaik menurut Allah. Nggih, Bu? Setuju, Bu? Ande pelungguh sami berdoa, "Ya Allah, lamun terbaik untuk semame bedoe seline empat jaq, kabulkan ya Allah." Araq? Ndeq wah unin ini. Setuju jemaah laki? Wah, setuju. Kalau kita memohon, mohonlah yang terbaik menurut Allah. Nggih. Karena boleh jadi apa yang kita anggap baik belum tentu baik menurut Allah. Apa yang kita tidak sukai, apa yang kita tidak senangi, itulah yang disenangi, disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu Al-Quran sebagai pedoman hidup tiang pelungguh menjelaskan, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Boleh jadi sesuatu yang kalian benci, sesuatu yang kalian tidak sukai, itulah yang terbaik di sisi Allah. Dan sebaliknya, sesuatu yang engkau cintai, itu juga tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu, sekali lagi, kalau kita memohon, mohonlah yang terbaik menurut Allah. Sekali lagi, tiang pelungguh berkewajiban hanya berikhtiar. Masalah napi jaq terjadi, itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi tiang tidak bisa lama, nggih. Sekedar niki atur tiang, ampura agung sinampura. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tiang permaklumkan nggih, karena angkaq maraq niki cerita julu. Nggih, bercerita julu. Tiang memang dari masih waktu di Jakarta dihubungi oleh Dinda Ustadz Jumaili, nggih. Dihubungi oleh beliau, kemudian tiang sanggupi, insya Allah nanti setelah tiang balik, tiang ngisi. Kemudian kemarin tiang berangkat haul, nggih, dengan rombongan alumni Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah. Lalu banyak yang tiang temukan dalam perjalanan, termasuk informasi-informasi dari penumpang, biaya rapid lebih dari 50.000. Padahal sudah ditentukan oleh pemerintah, nggih, biaya rapid niki 50.000, 45 sampai 50.000. Tetapi di Lembar kenyataannya, nggih, araq saq tetarik 80.000, bahkan araq saq tetarik 100.000. Berarti ini ada permainan, nggih, ada penipuan. Di saat rakyat sedang susah, kekurangan uang, nggih, ternyata ada yang bermain seperti itu. Makanya tiang bersurat ke Menteri Perhubungan kemarin, nggih, supaya saya bisa bertemu untuk mengklirkan masalah ini. Supaya tertulis, saya minta nanti tertulis di Lembar itu, biaya rapid 50.000. Biar jelas, biar tidak ada permainan, nggih. Biar tidak ada calo. Nah, karena kasihan masyarakat yang butuh pergi ke luar daerah lalu ditekan dengan biaya sekian. Nggih, itu tidak boleh. Nah, sehingga uiq naraq jawaban leq Dinas Perhubungan bertemu jam 11. Yang kejut jarin janji niki jam 11. Akhirnya tiang coba malik lewat staf niki supaya dirubah jadwal, muq janjin jam sekeq. Muq dendeq sampai lambat karena niki juga perlu tiang sampaikan aspirasi dari masyarakat. Niki kewajiban tiang. Yang kedua juga kaitan dengan dermaga yang rusak, dermaga 1. Padahal program pemerintah adanya tol laut ini untuk memperlancar transportasi, nggih. Tapi kenyataannya ada, apa niki, dermaga yang rusak yang seharusnya nyampe 4 jam bisa menjadi 7 jam. Yang seharusnya nyampe 12 jam bisa sampai 15 jam karena harus antrian. Nah, ini juga harus kita bicarakan bagaimana solusinya, nggih. Nah, ini semua adalah kewajiban tiang untuk menyampaikan kepada pemerintah. Termasuk yang tiang ingin bicarakan juga nanti adalah kaitannya dengan pupuk yang selalu menjadi masalah, dan di media sudah tiang bicara juga, nggih. Dan besok insya Allah tanggal 9 tiang angkat juga di sidang paripurna, nggih. Nah, niki banyak sekali masalah-masalah. Ternyata bukan saja waktu pendistribusian saja, nggih. Distributor juga bermain. Nah, niki sampai kadang-kadang oknum kelompok tani juga bermain. Nah, niki lueq sekali masalah, nggih. Jadi bukan saja terlambatnya penyaluran. Memang aturannya niki nanti Januari, nggih, secara umum. Tapi kita usulkan kepada pemerintah, setiap petani butuh sudah tersiap, sudah disiapkan, apa namanya niki, pupuk subsidi niki, nggih. Dan harga juga harus jelas, nggih. Ini kadang-kadang dipermainkan. Mula biasa 600 sampai 800, bisa sampai 1 juta. Nah, ini ndak boleh terjadi, nggih. Saat petani sedang susah, kekurangan uang, lalu niki yang terjadi, para jemaah, nggih. Nah, niki kewajiban kita untuk terus memperjuangkan niki, nggih. Dan ampura, jadi tugas tiang bukan saja mengaji, nggih, bukan saja dakwah, tapi juga tiang harus juga menyampaikan apa yang menjadi hajat aspirasi masyarakat Nusa Tenggara Barat, nggih. Jadi ampun konteq pengajian saq baruq, adeq saq lengkap, nggih. Niki mauq, niki mauq, nggih. Laguq alhamdulillah baruq jelas disampaikan oleh Kanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Hasan Basri, bagaimana hikmah, nggih, kalau kita nanti mendapat kayun, mendapatkan pertolongan Allah, banyak amalan-amalan, nggih. Salah satunya adalah wa qalbuhu mu'allaqum bil masajid, hatinya terkait dengan masjid. Jadi sekedar niki atur tiang, ampura agung sinampura, setelah doa niki langsung tiang pamit, nggih. Siapa? Pelungguh. Pelungguh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Insya Allah nanti kalau sudah jadi diperluas, kita ikut bantu untuk majelis niki, nggih. Karena rencana akan diperbaiki di belakang niki, tampiasih. اللهم صل.